Það verður þitt, Njarðvík spáð efsta sætinu. Hvernig, hvað hérna, hvað leggur í svona spá? Hvað marktökum maður á svona? Það bara, ég þetta bara fyrst og fremst til gammans gert. En hérna, kemur mér svo sem ekkert óvart. Þú veist, ég held að allir hefur þurft að skil inn í síðustu viku. Og þá náttúrulega vorum við nýjórni bikarmeistarar. Þannig að það er búið að vera svona, þú veist, Njarðvík er búið að vera áberandi í september og hérna, mikið umtal og hérna, já, svona svolítið bara mikið hæp. En ég veist að ef að spáin hefur verið gerð eftir meistararna, þá hefur kannski verið neðar en veist, þetta eru svo mörg lið sem geta verið frá 1-8, þannig að við tökum þetta á. En þeir eru með, já ég meina, ef við tökum Vísbjörgarkeppnina og úrslitaleikinn þar sem að vera að gerast þar og bara þessa viðbæti sem er Njarðvík hefur gert, ég meina þú og fleiri eru að koma þeim og við erum svona gríðlega skemmtilegt og jákvætt dæmi sem er í gangi þarna, þannig að þú skilur nú alveg að fólk hafi svona aukna trú á Njarðvík. Sjálfsögðu, ég bara, eins og ég sagði, þú veist, ég skil alveg að svona miðað við hérna bara hvernig september er búinn að vera, að það sem að við höfum svona verið svona mest áberandi og höfum bara verið að spila bara drullu vel og en þú veist við svo sem kannski fórum ekkert erfiðustu leiðina í á bikarnum en hérna en svona fylgir alltaf ákveði hæp, það er bara þannig er það og við eigum menninni þannig að hérna þegar liðið verður orðið fullmannað þá ættum við að verða mjög sterkir en þegar maður skoða líka hóparna hjá hinaliðunum þá eru fleiri en við sem eru mjög sterkir. Talandi um að vera fullmannaðir, kemur þessi klassíska spurning, hver kemur Haukur? Nei, það er náttúrulega vantar bæði Hauk og Magic, en ég er alltaf bara spurður Hauk. Það er bara sama svar og vanalega, veist. Bara ég vona að vera sem fyrst, því miður verður ekki alveg á næstunni. Nei. Og það verður bara komið ljós hvenær það er. Þið lítur nú ekkert lút, ánars? Já, já, veist, þetta hefur smollið bara nokkuð vel hjá okkur. Og hérna, og við höfum bara að spjara okkur vel ánars, það er engin spurning. Og við verðum klálega eitt af þessu liðum sem er að fara að berjast stóra. Fyrsti titillinn í 15 ár, bikarmeistara titillinn. Spáð efstu sætinu hér. Þetta er ekki trættur að hérna, diggi stuðningsmenni er ykkur ofpeppist við svona starsta tímabili. Ég bara veit það ekki, kannski ekki, ég veit það ekki. Þannig að hérna, ég held að stuðningsmenn sé bara sáttir, þú veist, að hafa fengið málum núna og hérna, þegar þú ert búin að ná í málum, þú veist, þá langar þær í fleiri. Þannig að liði allar að, þú veist, að leggja sig fram og gera allt sem ég geta til þess að koma fleiri bikurum í safnið í 260, það er ekki spurning. Frábært, takk fyrir.